Annaanaveersaarnerusinnaavaat. Aila Kubi Knudsen uani unamminermi aappassaa isertitsivoq. Timersorneq. Aammalu timersorneq. Qaqortumi ukioq 2022-mi timersullammannik sungiusaasutsialammillu nersorinninneq uani sammilerparput, isiginnaarluarisi. Kunngi pingasut ulluanni, tassalu januaarip arfernganni, Qaqortumi kommunip ataatsimiittarfiani timersortartunik nersornaasiineq ingerlanneqarmat pissangalluta najuuppugut. Nuannerunartorujussuarmik massakkut suliassaqarpugut. Timersortartunik nersorinninnermi oqaaseqarpoq Kommune Kujallermi borgmesteri Stine Egede. Taanna tulluusimaaqaluni ima oqaaseqarpoq. Ukiumut qaangiuttumut timersortartortagut aammaarlutik assigiinngitsutigut kommunerput sinnerlugu takutitsilluartarsimasut qamanngavik qutsavigerusuppakka. Ilaanni eqiasukujuttaraluarluta immaqa sungiusariartarnerit ilungersulaartarnerillu akilerluartarput. Illoqarfigisaq, klubbigisarlu sinnerlugu assigiimmik assalersorsimalluta atisavut sponsorinik allattorsimangaatsiartut atillugit baanimut avalakkaangatta. Dommerilu siggaraangat allatulluunniit unammineq aallartikkaangat pissangalluta sukataangaalersartarpugut. Ajugaajuaannanngikkaluarluta ilaatigut ujaminnaassimalluta angerlaraangatta ila misigisaq aappaagornissaanut sukataarnissamut qilanaarnarnerulersaraaq. Timersorneq meeraalluni aallartikkaanni tapersersorteqartariaqarpugut. Taamaattumik angajoqqaat maligassiuisullu tamassi qamanngavik qutsavigiumavassi. Meeraalluni tapersersorneqarneq pingaaruteqaqaaq inersimasunngornermut attattuassatut ilaatigut aallaaviusarmat. Minnerunngitsumillu aamma sungiusaasartut qasujaallusi sulisarnissinnut akissarsiassaq pinngikkaluarlugu qujanarujussuaq. Ullumikkut ukiumi 2022-mi timersullammammik isumalluarnartumik aammalu ukiup sungiusaasuanik nersornaasiutik tunniutissavakka. Siunnersuutit tiguneqarsimasut akornanni kulturimi immikkoortortaqarfipput nalilersuereerluni ukuninnga toqqaasimavoq. Siullermik 2022-mi timersullammat. Tassalu Årets sportskvinde, tassalu Aila Bibi Knudsen Jørgensen. Aila ullumikkut maanna najiissinnaanngilaq, angajoqqaavut tamaaniipput. Innersuunneqarnerannilu oqaasertat imaattut atuassavakka. Ukiumi 2022-mi timersullammattut toqqarneqarsimasoq inuusuttuaraavoq. Timersortartorsuit pikkorilluinnartut kinguaariit pingajuattut pingajuattut, tamatigoortutullu taarusuppara. Siuaasat angajoqqaat maligassiuilluaraangata tapersersuilluaraangatalu ilaatigut ullumikkut Aila Bibitut inerittut takuneqarsinnaasarput. 2022-mi maluginiarneqartut ilaatigut makkuupput. Assammik arsarluni pissartanngorniunnermi U20-ni ukiup arsallammaatut toqqarneqarpoq. Aammalu ukiup holdiinut ilanngunneqarluni. Inersimasuni assammik arsarluni arnat pissartanngorniunnerini ukiumi isumalluarnartutut toqqarneqarpoq. Aammalu målernerpaat treattut, normu pingajuattut, tassalu arnat inersimasuni aamma toqqarneqarluni. Ersaartaatilaartarlugit. Borgmester qullingiartulaarniassooq. Inersimasut taava aamma futsalimi U18 N85 sinnerlugu ilaalluni nummer to-ngoqataalluni taavalu aamma årets spilleritut saniatigullu aamma årets holdinut aamma ilanngunneqarluni. Massakkut Aila Bibi Danmarkimi Ikastimi håndboldertartutut håndbold ingerlappaa, tassanilu U17-ini pitsaanerit tulliini arsartartuulluni anden divisionini. Taamaammat ukiup timersullammaatut tulluulluinnartuulluni. Massakkullu aamma meerarpassuit håndboldimi nuannaartoralugu taasarpaat. Inuusuttuarartaat. Aila Bibi Knudsen. Strafferluni isertitseriassaaq. Isertillugulumi. Qularutissaanngilaq siunissami K-33 sinnerlugu siuttussat ilagillualerumaaraat. Juu! Aila maani najuutinngikkaluartoq, immaqa angajoqqaavisa, immaqaluunniit nukaata aasinnaavaa diplomissaa, ilaa. Aila pilluaqqungaarpara ajunnginnerpaanillu aamma kissaallugu. Taamaammat nukaaraa aggeqqussavara, nukaaraa aamma piukkunnaffaffaartoq siunissami aamma qularnanngitsumik aamma takusalerumaarput, pilluaqqulooruk. Aana angajoqqissaa. En, to, tre. Pilluarit. Pilluarit. Ukioq manna 17-iliisussaq Aila Bibi Knudsen Jørgensen Qaqortumit timersullammattut ukioq 2022 toqqagaavoq. Ailap siuaasai Fari, Frederik Knudsen nulialu Solveig, tassaasut Ittu Ningiulu, avannaamiusut aataa Aanaalu, angajoqqaavilu Hans Knudsen aamma Arnajaraq Sandgren Jørgensen timersornermik aallutaqarluartuupput. Maannalu tassa kinguaariinni pingasuni timersullammanngortutut toqqarneqarpoq Aila Bibi Knudsen Jørgensen. Aila Bibi maanna Ikastimi idrætshøjskolertoq håndboldlinjerluni. Aila Bibi attaveqarfigaara timersullammattut toqqagaanera pillugu. Aila Bibi, tassa timersullammattut 2022-mi Qaqortumi nersornaaserneqarputit, toqqarneqarlutit. Tusarakka qanoq isigivit? Tupappunga taavalu nuannerpoq misigisara. Ilimagisimavit? Iluamik eqqarsaatiginikuunnginnakku. Tassa maannakkut nunatsinni, nuna tamakkerlugu holditut aamma toqqagaanikuuvutit. Toqqagaagavit taamatut qanoq misigivit? Nuannaarpunga taavalu tupallunga, soorlu pissangasut misigivarput. Qanoq sungiusartartigigavit? Maani efterskolemi ullut tamaasa trænertarpugut. Ullut tamaasa. Aila Bibip nersornaaserneqarnini nukissanik tunisineqarpaa. Ja, qiimaasaatigeqaara taavalu nukkassaatitut tigivara. Siunissat qanoq takorloorpigit? Siunissaq takorloorpara timersortartuunissara. Ja. Kisianni suli naluara timersuut sorleq. Timersuut tamarmik nuannarigakkit, ilaa, Arsal håndboldilu. Tamarmik siunissami aallukkusuppakka. Yes, pilluarillu angusanni. Qujan. Aila Bibi Knudsen Jørgensenip angutaa Hans Knudsen tulluusimaartoq oqaloqatigaara. Tulluusimaarnartorujussuuvoq taakku. Misiginikuullugu nammineq taava paniga aamma misigigami tassami. Nuanneqaaq angajoqqaajalluni taamatut aamma misigigami inittaata. Maaniikkaluartoq kisianni tulluusimaarnaqaaq. Ilimagisimavit taama pisoqarnissaa? Tassa sapigaqanngitsigami arlaannik timersornikkut. Aappaattut ilimagisinnaagakku arlaat immaqa takkutteqarumaartut taava ullumi takkuppoq. Anguaa taanna. GM-ermata arnat håndboldimi nukarlersaalluni peqataavoq. Takutitsilluarnera ataataalluni qanoq misigisimanerpa? Tassa malinnaaviginnavillugu unammineq tamaasa isiginnaarlugit. Soorlu Unammeqataasisut misiginartarama nuannertaqaaq. Aamma håndboldiinnaannginnama aamma arsamik pikkoriffeqarama nammineq qinissavaa suna sorusunnerluni. Pikkoriffeqarnermi angissarnermi asili. Misigisaq pikkunaqaaq aasiit tulluusimaarnarluni taamatut paneqarluni. Ilimagisimavit? Ja, ilimagisinnaavara aamma 2022 angusarissaarnikuunermik. Unammigiarnerit tamaasa arlaatigut tunitittuaannarami. Taava ilimagisinnaalluarlugu taamatut toqqagaanissaa. Aamma oqaatigineqarpoq angajoqqaat tapersersorneqarneq pingaaruteqartoq. Tassa ilissi tamaviat tunniussimavusi? Ja, tassa tunniussimanniarsarisarpugut. Ingammik aamma nuukkatta sungiusaasussaqarnata håndboldimi. Aalannillu sungiusaasuunikuuvugut håndbold ingerlanniassammagit. Taava ukiut pingasungajaat Mia tikimmat Mia tikinikuuaat. Ukiut tallimat matuma siorna Aila Bibep inuuneranut Allan Sandgreen ilannguppoq. Aapartaavatami Arnajaqqap Aila Bibi angajulliliaraa. Aila Bibep inuuneranut Allan sunniuteqarluarpoq, nuliartaannilumi Arnajaraq Aila Bibimut timersoqatigisartagaanullu K-33-mi assammik arsarnermi sungiusaasoqanngikkallarneranni sungiusartarsimavaat. Aila Bibi ilagissagaanni tassa kisianni sulissaaleqinani, massakkumiillaat taamaappoq, angerlarutta ulapisilaartuaannarpaatigut tassungagu timersoriarniarpoq, tassungagu træneriarniarpoq, uninngatinneq ajorpaatigut. Taava maannakkut tassa toqqagaavoq timersullammattut. Qanoq misigivit? Attortinnarpoq kisianni, qanoq. Takusinnaareernikuugatsigu Aila Bibi pisinnaasaa allaanerusut timersortartorpassuit trænernikuuakka Ilulissani. Taava meerarparpassuit. Kisianni piumassusilimmi taamaattumik tassami takuuvunga taavalu immaqa angajoqqaavi tamarmik ataataa anaanaalu timersullaqqissuugamik. Oqareernerat borgmesterip kinguariit pingajussaat pikkorissut. Taava taamaammat nalunarnikuunngilaq trænernera utikaajaarfiusunngilaq Aila Bibi, tassa imannak paasillugu oqarfigigaanni kisianni tassa ilikkarniarsaripalluttarpaa, taava amigarisarpaaluunniit tullissaani ingerlaqqinniarsarisarpoq. Tassuunakkut pikkoreqaaq. Suli aatsaat paniisutut nilisussaavoq. Siunissaa qanoq takorloorpit? Pissangagaqaara assut. Tassa taamatut ingerlaannassagunarpoq, ingerlalluarnissaa takorloorsinnaavara. Piumaguni sumorsuaq ingerlasinnaavoq. Tapersersuinnartussaavarput kaammattorlugulu. Soorlu maannakkut Ikastimi idræt efterskolerpoq håndboldlinjerluni. Tassa malinnaavigivarput. Una Hansi eqqaasaa maannakkut ila håndboldlinje kisimi, håndbold kisimi aallukkamiuk. Tassa imaappoq Danmarkimi håndboldi initoorujussuugami arsaq inissaqarnani. Nukissaqarfiginngilaa håndbold initinermi. Taava imaassinnaavoq Kalaallit Nunaanni peqqikkuni arsarneq inissaqaqqilissasoq. Tullinnguuppoq tassalu ukiumut isumalluarnartoq Årets Talent, tassalu Fritz Nick Christensen. Innersuussiullu oqaaseqaataat imaappoq: Arsallaqqittorujussuuvoq tamatigullu takutitsilluartarluni. Aammalu trænerinut assut ataqqinnittarluni. Pingaartitaraa inuunermini peqqissuunissaq. Inuusukkaluaqaluni takutitsilluartaqaaq, ilaatigullu aamma unamminerni målernerpaasarluni. Aanngajaarniutinik tamanik misiliinikuunngisaannarpoq assullu inuusuttuaraqatiminut maligassiuilluni. Ullutsinni taamak ittut ikiliartuinnarmata taamatut inuuneqarusuttut nersorusunnarput tapersersorusunnarlutillu. Nukappiarannguaq assut isumalluarnartoq piukkunnaatilik arsalerinermik arsarnermillu piginnaanilik neriuppunga siunissanni ingerlalluarumaartutit aammalu tapersersorneqartuaannarumaartutit. Pilluangaarit tamanik ajunnginnerpaat kissaappakkit. Taava pilluumissat tigussavat akkeriarlutit. Pilluarit. Værsgo. Ja. Pilluaritsi. Pilluaritsi. Ilissilu, pilluaritsi. Pilluarit. 15-inik ukiulik Frednik Christensen isikkamik arsarnermik nuannarisaqarluartuuvoq. Tamannalu pillugu ukiumut isumalluarnartutut 2022-mi toqqagaavoq. Frednik toqqagaanissaminut ilimasussimanersoq aperaara. Qanoq arsartartigigavit? Sapaatip akunnerani pingasori. Frednikip arnaa Karoline Mikaelsen tulluusimaaqqisoq oqaloqatigaara. Nuann tulluusimaarnaq aamma paasinarpoq, inissaminiippoq. Qanoq arsariartortigigavit? Tassa sungiusarfiit tamaavimmik peqataaffigisarpai taavalu ulluinnarni kammalaatinik ilagigaangamigit aamma pinnguarerujoortarpaa. Saniatigullu aamma styrketrænernerit ingerlattarlugit. Tassa nuna tamakkerlugu arsartartutut piukkussarpoq. Ilimanarpoq siunissami takusalissagipput. Ilimanarpoq. Aap, qularinngilara. Tassa aamma oqariartuutigineqarpoq taanna. Angajoqqaanut tapersersorneqarneq, ilaquttanut tapersersorneqarneq, pingaaruteqartoq. Tassa malunnarpoq tapersersorneqarluartoq. Ilaanni pisassaqartilluta imaattornalaartaraluarpoq. Qaa ullumikkut uagut imaattulaartigut kisianni uninngarusunnaq ajorpoq. Assut pingaartittorujussuuaa. Frednik Christensenip toqqagaanermini nukissaminnik tunineqartutut misigivoq. Piumassuseqarnerulerpunga timersoqqinnissamut. Tassa ilannguterujuuginnassapput, vi går i gang, taava ilanngullattaaginnassapput, ja. Timersortartuussagaanni sungiusaasoqarnissaq pingaaruteqarluinnartoq ilisimavarput. Tamannalu aamma 2022-mi nersornaaserneqartut ilagaat. Ukiut sungiusaasuatut innersuunneqarsimasoq tassalu minnerunngitsumik Mia Egede Rasmussen. Nå, tassa Mia Egede Rasmussen 2021-mi Qaqortumut angerlaramili piffissaq sivikikkaluaqisoq malunnaatilimmik K-33 håndbold qaffassarluarsimavaa. Miap tunniusimanera malunnartumik tuniluuttarpoq, meeqqanut seniorinullu sungiusarnermut takkuttuaannarpoq. Miap tunniusimanera sungiusaasutut kisimi malunnaateqanngilaq, aammali K-33 håndbold bestyrelsimi siulittaasutut malunnaateqarluartarluni. Aaqqissuusani assigiinngitsuni soorlu fastelavnimi, poorskiturnerinngikkunni aamma juleturneringini siuttuusarluni. K-33 klubbitut ataatsimuulersiinnarnagu aamma illoqarfipput ataatsimuulersippaa. Sineriatsinnimi unammiartortarnerit håndboldertartut peqataatillugit soorlu seniorit arnat Nuummi GM-ertillugit aammalu U12 Sisimiuni børnecupperiartillugit. Mia inuttut qujamasuutigaarput aammattaaq qujassutigaarput illoqarfitsinnut tunniussai piffissami sivikikkaluaqisumi. Taamaammat naliliisartut isumaqarput inissaminiittoq Mia sungiusaasulliatsialattut 2022-mi toqqarneqassasoq. Pilluangaarit qanortorlu siunissami ingerlalluaannarina. Diplomissat viiveeraataat aasavaa. Pilluarit. Hej, Ningiu. Værsgo. Aana aamma puussiartassaa. Imaqarpa aamma. Nana, takula. Sungiusaasut sialattut toqqagaasoq attortissimaqisorlu Mia Egede Rasmussen oqaloqatigaara. Tupannaqaaq, tupallernaqaaq. Aamma killitsinnaqaaq assut. Ilimagisimavit? Naamerluinnaq. Naluaraluunniit, nalusimavara taamatut aamma toqqaasoq tassami innersuussisoqarsimasoq. Taamaammat tupaqaanga. Maanngartitaavit immaqaluunniit illimmi piumassusinik maanngarpit? Tassa ippassaq sianerfigitippunga Aalanniminngaanniit. Ima Aila Piipi tassa ima timersullammattut toqqagaasimanerani aggeqqugaanga tassa sungiusaasooriarama, nersualaalaarusullunga aamma tassuunaatigut. Soorunalimi tassa arsartuutiginikuuakka peqataarusullunga tassa aggerpunga. Taava aamma ullumikkut ullut ingerlanerani anaanaga sianillattaavoq. Aggissamaarpit? Aamma arsartuutikilaa. Kommuniliassavit? Taamatut oqaloqattaaq kisianni takorluugaqanngivillunga nalugakku aamma sungiusaasut taamatut tassami toqqagaasarmata. Sumut atissavit? Sumut atissannik tassa ingerlaannarnissaq taanna tassa taamatut ila siorna aallartitavut nuannernikuunermut klubbitut, ingammik uku sungiusartakkakka arnat meeqqallu. Tassa ingerlatiinnassavakka taakku. Imatut allannguerujussuarnissaat takorluunngilara kisianni siorna aallartitakka tassa taakku ingerlatiinnarnissaat aamma immaqa sapinngisamik ineriartorteqqinniarsarinissaa. Qanoq siunissaq takorloorpit? Siunissaq takorloorpara ila massakkut arsartuutigut ineriartorput, pikkorissiartorput aamma tassa takusinnaavarput Aila Piipi ila ukioq manna toqqagaavoq. Neriuppunga siunissami aamma allat inuusuttut pikkorissut, aamma taakku toqqagaajumaartut. Neriuppunga aamma ukiut ingerlaneranni unammiartulerutta tassa uiaminnik nassarluta, Qaqortumi angerlarumaarluta. So, angusaqarluarnissaq tassa taanna takorloorpara neriuutigalugulu. Mia Egede Rasmussen K33-mi meeqqaniit inersimasunut assammik arsarnermik sungiusaasuuvoq. K33-mi ilaasortap Pipi Lund Kielsenip Miap nersornaasigaanerat tulluusimaarutigaa. Tassa isumaqartorujussuuvoq aamma nukissamik qanorluunniit tunisisassaagami Miamut. Piffissarujussuaq klubbittunut atortarami. Arnat inersimasuunaanngitsut kisianni aamma meeqqat inuusuttuaqqallu. Taamaakkami qujanartorujussuuvoq isumaqartorujussuullunilu. Nalunnginnakku nukippakuluunniit aamma tuniseqqissassaaq. Ilimagisimavit toqqagaassasoq? Tassa neriuutigikuluarparput toqqagaassasoq. Aamma maluginiarneqarluarnera illoqarfitsinni malunnartorujussuugami. Illoqarfitsinni klubbi ineriartoqqilernikuunera kikkunnut tamanut malinniikkami imaanngitsoq timersortartut kisimik, K33 kisimik, kisianni meeqqat inuusuttut inersimasut utoqqaallu aamma malinnaaqataallutik nuannersumik malunnartorujussuuvoq. Mia, tassa sungiusaasullammattut toqqagaavutit. Naalungiaaraateqarputit, aajuna nerrivimmi palungavoq. Sungiusaasutut ingerlaninni aporfiginngila? Soorunalimi aporfeqalaarpoq. Nammineq aamma uanga aallartinniartussaagama. Taava ataata suliffeqarama qaammat ataaseq peqanngittarluni, qaammat ataaseq angerlarsimasarluni. Angerlarsimagaanni tassa peqataalluarsinnaasarpunga aporfiuneq ajorpoq tassuunaatigut. Kisianni peqanngikkaangat soorunalimi iluamik peqataarpiarsinnaaneq ajorpunga sungiusarnermi, kisianni sungiusaasutut suli peqataalluarsinnaasarpunga. Ja. Siunissami imaassinnaavoq aamma Paneeqqat takusalerumaaripput håndboldertoq. Neriuppunga. Soorunalimi nammineq inuttaat aalajangerumaarpaat allippat. Kisianni tassa neriuqaanga nammineq timersortalerumaartoq. Timersuut sunaagaluarpalluunniit apeqqutaatinnagu. Ja, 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 ja. Tassa qasulaalerami. Ja, ja, ja. Pilluaritsilu. Ilissi. Qujanaq, qujanarujussuaq. Nunaniu. Naggataatigut apersukkakka nersornaaserneqartunut ima oqarusupput. Aali Piip, tassa nuannisaq inuuneq misilittaavigissavagut nuannarisat aallullugit. Tassa aamma imaassinnaavoq timersorneq imaannaanngitsigisarami ajoqusertaratta ilaannikkut. Taanna ajoquseraluarajuk ingerlaannassuugut iluarseqqittarpoq. Aila Piip, tulluusimaarnartorujussuuvutit, nuanneqaaq malinnaavigalutit mikinerninngaanniit, kisianni maannakkut aamma taamatut kommunerisanninngaanniit toqqagaasalerputit. Nuann? Aali Piip, pilluarit, nuannaaqaagut aamma suli malinnaaffigissuatsigit, suli tapersersussuatsigit, pikkoraatit asavatsigit. Erniinnaq qanoq oqarusuppit? Ingasak, pikkorik, tulluusimaarnaq, tapersersorpatsigit. Mia, qujanarujussuaq Qaqortumut angerlarnikuugavit. Klubbittunnut isumaqartorujussuuvutit kisianni aamma illoqarfik Qaqortoq uternikuunerit isumaqartorujussuuvoq. Qujanarujussuaq.